Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka tale ragone. Io. Ena yakavi ni vakadromusiga nikua. Ia watu ni Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, celebrating 90 years. Ia au Mika Qalobula. Oi, turaga tani qoka. Mai, sa dede tubuna. Dede toka yali toka o turaga tani ena Dredre Ga Mo Cegu, keirau a Dredre Ga Mo Cegu tu vata kei rau na girls. O rau na girls, o Mili vata kei Elenoa. E vata kei Elenoa. Au rogoca tiko na veitalanoa sa ra qiriqiri mai na tamata, nodra kauwai. Io. Sa ra tukuna, io, iko mo lesu vata tolu tale mo lai Dredre Ga Mo Cegu. Baleta na cava, tubuna? O sa oca sara ga na spoiltaki. E sega, e maka, e maka, e maka. Io, au sa vaka tu qo, io, nodratou wini tiko qo, qai vaka mada ga ya. Io. Me bau tovaki au Elenoa. Io, ni drau kai vata. Ni keirau kai vata, ni keirau veiganeni. Io. Io, qo qai sega, sa qai kurikuria ga na ca o Elenoa. Io. Vakavinavinaka mada vei Mili, baleta ni se qai sevu ni gauna me rua na yalewa me rau host tale ga na Dredre Ga Mo Cegu. Io, vinaka vakalevu sara Mili, kei ratou kece sara na nomu vuvale, vinaka vakalevu Mili o na vatara tiko nomudou ta mo gole mai mo mai Dredre Ga Mo Cegu na veisiga kece sara. Ni o nodratou ta o koya turaga lomaca toka, o ratou na turaga. Sega, o ratou na wekaqu mai Vugalei. Oi. Qo na ka dina baleti iratou mai Vugalei. Sega, baleta ni gone yalewa dau vuvu o Mili. Sega, sega. Io. E dau vuvu ga o nodratou ta, o ratou na wekaqu mai Vugalei, noqu kabani. Io. Eratou dau vuvu. Io, vinaka vakalevu sara na nona gole tiko mai o Mili. Era marautaka vakalevu na lewe ni vanua ni rua toka na senirosi ni Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi sa baci raica qo. Mo qai vakasamataka ni o ganequ o Noa. Ni qai dau comment mai o John Kumara, sega tale ni qai dau comment mai Noa se cava. Cava? Baby Eli. Baby Eli. Io. Bula vinaka Baby Eli, o John Kumara, sa vaqo John Kumara. Io, io. O Elenoa vakaitaukei mana. Right, dina sara. Qarauna tiko, io. O ni si vaya ni me na Meleni dau kau tiko mai Barara Valley Road. Oh. Io, na Meleni, vica, dua na macawa sa oti ya, sobu yani kina na bareki ni ovisa mai Nasova. E rua na tagi cucumber. Vakabula tale vei John Kumar, thank you so much for tuning in this evening. Ena vuku ni kena digitaki toka mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale vei kemuni na suka tu na cakacaka. Io. Loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei. O ni sema voli mai kina ena yakavi vinaka nikua, sa vakabula tale tu ga yani na Dredre Ga Mo Cegu. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani, sa tekivu na vuli nikua, tamana. Tekivu na vuli nikua. Right. Sa biuta cake tiko e dua na gone yalewa. Io. Ni a kaya luvena, i nana. Io. Keitou sega ni dodonu me keitou laki vuli nikua. Right. Me keitou qai laki vuli ni Vukelulu. Baleta na holiday. Io. Sega tou sega tu nodra gauna qasenivuli. Right. Vukelulu na gauna ni neimami na gone. Right. Sega, ira gone. Io. Nikua, da vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece na gone. Dina sara. Sa yaco e koronivuli, ni laki marautaka sara na imatai ni siga ni vuli. Io. Dau levu sara kina na kena vakayacori na morning talk. Dina sara. Ni talanoataka na veika ni vakayacora tu. Io. Ena gauna ni sereki. Morning tea tale ga. Morning tea me ra marau. Io. A vakatale ga kina na, io, o ira na cauravou kei na gone yalewa, o ira na gone ra curu i bure. Right. E so sara qai yaco na yakavi nikua. Dina sara, dina sara. So sara yaco mai na noa. Right. So sara yaco mai na mataka lailai vinaka nikua. Donu vakavinaka. O ira na staff ni Punjas, na noa era tu kina ena valewalesi. Au raica tiko e caqu e. O ratou na Punjas mai Lautoka. Ia na nodratou vakavinavinakataka tu na nodratou dau votai tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Isa, dou bula vinaka, dou bula vinaka na gone yalewa, na turaga, na cauravou, na marama. Dina sara. Ni veiqaravi tiko na tabana ni veiqaravi nei Punjas. E dau sara toka mai na nodratou basi. Mai Lautoka. Right. Dau sara toka mai na nodratou basi. Eratou gole tu mai valewalesi, me ratou mai raica wale ga na vanua eratou dau votai tiko yani kina. Votai tiko yani kina ena veiyakavi taucoko sara ena Dredre Ga Mo Cegu. Staff taucoko sara ni Punjas mai na SS Vara mai Lautoka. Keirau sa baci vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Mataka lailai o rogoci tavalemu tiko. Io, o tavale sa dua tale na osooso i vale na mataka lailai nikua. Sa dina. Sa gole vatolo, sa qiri tiko na siga levu, nanuma me lesu mai. Io. A tukuna o koya, vosota, au sega ni qai lesu yani, baleta ni sa tekivu na vuli. Right. Ena vuku ni nona veikau tale koronivuli vei rau na gone. Tu, o yau veikau koronivuli. Io, baleta ni tukuna o koya, o baleta ni Mikaela vaka nona lori. Io. O yau sega, baleta niu taubale. Ni o koya tiko na nona lori, na lori ni J13 biu. Ei, o Tovata, malo Tovata. Na noa suka ga na mai o tamai yavu, na nona lesu tu qori mai, na nona livi tu ena vica na macawa. Walu na macawa. Walu na macawa me sa livi vakadua. Io, e qai livi tiko mai o J13 biu. Na vakabula tani vei noqu vasu, vei na Kuka Bar, vasu, Any Style Bar, na motoka na matua taxi bay sa vagolea kina vakanuinui vinaka. Au na qai talanoataka ena dua na gauna lekaleka mai qo. Io. Na veitalanoa ni nona laki pikitaki mai o tamai yavu ena siga nanoa. Koya dodonu me tiko qo, sa vaqo, isa, na turaga qo. Sa vaka sa drovaka tiko koya na Dredre Ga Mo Cegu. Baleta beka ni levu na veika sotava mai na koro na sasa ni gunu yaqona. Io. Qai vaya ni sa lako mai me mai qarava tale itavi ena vuku ni nodrau kau tu na gone. E dina sara. Taki tu mai veiyakavi, qai ura na kidi. Io. Sa ra vuli tiko mai na mataka lailai me yacova tiko na yakavi normal time, e? Io, io, right, right, right. Io, sa sega ni qai suka ga na. Sega ni. Ni o turaga qori, e turaga, ni vavaku tu na nona taga. Dredre Ga Mo Cegu na qai lesavi kemuni tale mai. Kei Punjas celebrating 90 years. Ia, tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, da cavuta na vakavinavinaka levu vei Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni tiko. Dina sara. Me rawa ni da mai veiraici matanavotu tiko, right, ena volamata, na YouTube channel ni Viti FM, right, vakatalega kina TikTok beka ni Viti FM. Donu vinaka. Ena yakavi vinaka edaidai. Ia, yakavi vinaka nikua vei kemuni kece na veiwekani. Right. Daru na vakabula sara tiko na vanua levu o Dunsborough. Dou bula, dou bula. Mai Australia, vei, right, Jeli, o Kitione, o, io, Ratu, io, o Luke. Vakatalega kina vei, io, Tai Ratu Veidreyaki. Right. Dou bula vinaka Ciqu, vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai. Right. Ena yakavi vinaka edaidai, e? Donu vinaka, donu vinaka. Na vakabula tale toka yani vei kemuni na sema tu mai ena live stream, na sala ni vuravura cava gona ni dau vata voli mai kina. Ena basi ni Nepani, na vakabula tale yani vei Roko Tamadralevu Volad na kena draiva. Ena yakavi vinaka nikua. Nanoa au morning shift tiko i ke au vakacabisiga. Io. Na Prophet Muhammad's birthday. Qori. Qai via voleka, o, keitou tiko mai na koro. Aha. Keitou a gole sobu na koro na weekend qo, keitou gole sobu tu na siga Vakarauwai. Gole sobu tu yani me keitou lai kana vata tu vata kei ira na gone ni se tu na qase. Io. Na vuku ni tekivu ni vuli. Dina sara. Sa mani mataka lailai nanoa, qai 4 na kaloko sa biubiu mai na koro. Sa dina. Tekivu mai mo mai veiqaravi. Veiqaravi tiko vaqo na siga levu nanoa. Oti sa au raica na itaba ni sa message mai o noqu vasu. Au na vakabula tiko yani vei Jay Catibiu. Io. Vakabula tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu. Sa tukuna o koya, au sa gole tiko qo i Natovi me lai pick-taki mai o Koma i Lolovu. U, sa dina. E yakavi nanoa. Au sa vaka sara qo, oi, sa donu. Au na qai muri yani. Au tiko tale ga mai na koro au. Sa dina. Suka na 12, au take off sobu. Noqu take off sobu ya, a cani Korovou. Au voli madrai na sitoa ni Welcome, io, veitaba mai o koya ni sa tiko dela ni wavu. Au tukuna au sa tiko ga na Welcome store Korovou. Au sa gole tiko na koro. Vakalailai sa video call mai. Tukuna o koya, o noqu tovata. Io. Sa varau kele sara toka mai qo. Raica na waqa, raica na waqa, biuta sara toka mai qo, meu raica sara toka na waqa. Sa gole tiko mai na waqa levu sa varau kele. Sa dina. Me vakacava, rawa ni dua na tanoa i iko. Au tukuna sara. I noqu vasu, e kaloca ga na kau. Dina sara. O yau tiko sobu qo i vale. Drau gole mai. Io. Drau gole sobu yani. Lai dua na tanoa, dua ga na sevusevu. Io. Me vaka ni tou dau partner tu ni gunu mai na Kuka Bar. Io. Vata kei na Any Style Bar. Any Style Bar. Qo sa tu tu qo na koro, noqu koro, io, i vale. Mai tu mai so sa gona, oti tu sa qai gole yani. Qori. A tukuna o koya, okay. Kua ni leqa. Kele ga mai qo. Sa na keirau na qai gole yani vata kei Toki Lolobu. Io. Au sa mani gole, au voli madrai sara. Sa dina. Au voli e dua na daseni na madrai me kedrau. Oh. Ha? Dua na daseni na madrai me kedrau. Na cava qo na vore? Dua na paundi na bata. Ko na kota pauni bata, na rera bata. Io. E dua na paundi kecekece. Au volia. Dua na daseni na madrai. Io. So au sa liu sara i vale. Au sa tukuna i vale. Sa maki na vale. Toka na kuriti levu. Warautaki tu, waraki rau, me waraki rau tu na veiwekani qo, rau sa na vodo tiko mai waqa, rau sa na gole mai. Sa dina. Vale sa vei, au sa tukuna, ke sa biubiu mai, qai message mai. A biubiu mai, a message sara mai o koya. Au sa mani wawa tu. Noqu wawa tu ya, davo tu, waraki rau tu, sa qai lai lutu noqu moce. Qai vaka sa lai, vaka mo qai yadra mai, sa tikitiki mai na message. Vaka mo sa laki tadra tiko ni o vasu sa tukituki vata. Sa tukituki tiko. Baleta ni au se yadra mai mataka lailai, ni yaca ni sa via lai moce tale mai. Noqu davo tu sa vaka mo tikitiki mai noqu message. Au sa raica ni sa video tu mai o vasu. Rau sa kele tu mai na junction sara ga ina koro. Sa dina. Me rau vaka me rau kone yani. Io. Sa qai vaka tu qo na lewe ni video ya. I vasu na qo sa rau beitaka rau na gaunisala. Io. Na gaunisala qo e sega ni ganita na hybrid. O vaqo. Io. I vasu na noqu motoka o yau e tu sara i ra. Io. E goleva na gaunisala. O ira mada ga na hybrid, ko ira se bera ni lave. Io. Era muria na gaunisala ya. Qai hybrid ni, keba, au sa i vasu sa kerekere. Bokoca laivi na kukaba tiko i muri. Na mai muri na muri, vata kei na vasu. Baleta o kedaru sega ni dau, au sega ni vosa, au sa qai kila tu na noa. Io. Niu vasu vua na dua na vanua malumalumu. O. Ni turaga malumalumu o taukei ni, Ei, me ka so. Taukei ni vasu. Moto taxi base qo na vasu. Vasu. Eni style ba. Rau sa a tukuna o koya, Tauvata, a vo sara tu mai qo na damage qo. Io, gone sala ca, sega ni rawa ni lakova na motoka. Au sa mani dua na ka na mosi ni yaloqu, e? Ke sega, au mani tara kece na madrai, au biuta kece mai na poketi. Vabata vavinaka sara tu ga. Io, iko mo tabaka na madrai, sega ni taka vei rau. Au sega tale ni tabaka, kaya sega ni dau tabaka, so i Samuela. Sega ni dau vakaraitaka na ka eda vakarautaka vei ira ra gade yani. Baleta ni o tavalequ Demesi o koya dau rai. E cava? Kena ibalebale o koya sa raica oti na kedra vuaka sa tu mai vale. Sega. Na gauna rau sa sega ni lako yani kina o rau. Io, io. Sa qai tarai kece na madrai sa vabata tu ya. Io, isa. Sova vua na dua na vokete, na kuriti ya, mix-taki vinaka vua na dua na 4 na kilo na suka, sova loma ni kuriti. Io. A qai sova loma ni vokete, vabatabata tu me qai waraka me kau vua na toro. Au sa vaqo, sa qai dua na itovo levu. Rau cakava vei au. Sa qai vakadinadinataka tiko mai. Io. Na nodrau kabani ya, e se dei tiko ga. Na Tovata Production. Tovata Kilavata Production. Tovata Kilavata Production. Vanua kece rau sa veitaba tu. Io. Au sa, a cava? Na talo ni gunu yaqona mataka nikua. Au rogoca tu mai na retio. Au a diva me tiko i ke. Me tiko i ke ena Dredre Ga Mo Cegu. Baleta meu taroga. Io. Se i vei na nona sikaleti ni Nasivi. Na Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas celebrating 90 years. Ia na Dredre Ga Mo Cegu e se baci tomani tale tu ena yakavi vinaka nikua, na vakabula tu yani vei kemuni kece sara na draiva ni taxi ni sema tu mai, da vakavinavinaka tale vei Punjas celebrating 90 years. Sa vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi itavi ena Matua Taxi Base mai Nabua. Dou bula vinaka vakabibi tiko vei noqu vasu, taxi rerere, taxi cava beka mo rawa ni tukuna. Ia baleta ga ni noqu vasu na vakabula tu yani kina Any Style Bar, vakanuinui vinaka tu yani ena Kuka Bar vata kei na vasu Matua Taxi Base ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale ga na Tabalagi Transfers and Tours, kei kemudou kece sara kei na draiva, na base mai Caubati, vei controller, na vakalevu sara na veivakaleci ena yakavi edai. Tiko Kece Taxi Base, na vakabula tiko yani na Tiko Kece Taxi Base. Io. Mai Nasese. Au lai vakasigalevu sara tu kina na siga Vakaraubuka sa oti. Sa dina. Dua tani na vakasigalevu tiko ya. Era kila vinaka o ira na veiqaravi tu ena SS mai Nasese. Na ika vakalolo, vakakaveti, na kari mateni, na kari ni lamb neck, na kari cava tale, lamb neck mateni, cava soti. Na toa, e tu i kea. A bau totoka dina. E 18 ga na dola. Na base. Na base ni Tiko Kece. Tiko Kece sara ga i. Tiko mai Nasese. Nasese, qori ko voleka mai Nasova, ko na matamata. Io, qori. Io, na gaunisala i muri, na cava na yaca ni gaunisala. Veibasai sara tu ga na vale ni wine. Io. Veibasai sara tu ga, tiko i kea na taxi base qo. Au na vakabula tiko yani vei tavalequ o Donu. Kei na dau ni vakasaqa tiko. Sa bau totoka. E dua ga vei au na veleti 10 na dola ya. Sa dina. Sa rau tiko vinaka sara tu ga. Oti au mai vakadromusiga na siga Vakaraubuka sa oti. Au a diva me dua na gauna me tou na lai kana taucoko kina, mo na kauti kemudrau kina vata kei Tamaiyavu. Io. Me tou lai vakasigalevu mada ena Tiko Kece Taxi Base mai Nasese. Vakabula tiko yani vei Kawa, na kena boso levu, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Io, na vakabula tu yani vei marama kai Mita Signa, isa, sa qai mataka lailai tiko mai na vanua levu o Switzerland. Io. Yadra vinaka marama kai, vinaka vakalevu sara ni dau sema voli mai kei iratou kece sara nomu vuvale. Io. Vaka tale ga kina vuvale Meke Rabeta mai na vanua levu o UK. Donu vinaka. Vei Mere Rabeta, o Suji vata kei Bruno, vinaka vakalevu na sema voli mai ena yakavi vinaka edaidai. Ni talanoa na mataka vinaka nikua sa bau totoka vakaoti. Au rogoca tiko na retio. Ni sa oti e 5 na yabaki qai butuka tale na nona koro na Bunikadamu. E tevu na red carpet. Ni tukuna o koya ni sobu ga ni vaqo i Nabua, au sa vakaraitaka sara ga o koya, lewa i au Bua. Lewa i au Bua, right, right, right. Lewa i au Bua. E? A dolava tu na yalona. A dolava tu na yalona. Dolavi koya. Dolavi koya. Tukuna o koya. Io. Ni gauna biubiu mai kina Bunikadamu, o koya se bera ni tara na tebe ni gusuna na yaqona. Right, right, right. Era kidroataka. Ni gole mai qori se vi. Sa tukuna na nona biubiu mai na Bunikadamu. Io. Vata kei rau a reki rau na vata. Au a raici koya na nona soli vata ga yaco i ke. Ke mani dina taucoko na nona gole mai se vi. Se vi, se vi. Se gole na qori se vi tiko ga. Io, io. Io. Sa ratou tukuna o koya ni kidroa o ira mai na Bunikadamu na levu ni gunu yaqona cakava. Isa dina. Any Style Bar. Era dui dro. Era dui dro, veibogi. Right. Veibogi, macamaca na tolu. Na gunu vasisila na livalitaka tiko o koya, e? Ni gunu kubukubu cokacokaya. Sa qai tukuna o koya ni sa gunu vaqo na bogi. Kena siga tarava, ratou lako i wai. Cava? Ni sega ni ratou lako i wai. Lai vasilivi. Vasilivi. Kena vaqo na tauvimate. Kevaka ratou sega ni lako i wai me ratou lako i kokoda. Io. Ratou lako veikau me ratou lai vaqara vuaka ni veikau. Sa dina. Kaya o koya. Vinaka ni fit tiko, e? Ni cava ga na gunu yaqona, kena siga Vakaraubuka, siga Vakarauwai, cava o koya na jersey ni timi ni nodratou koro. Qo rogoca tiko, rogoca tiko, rogoca tiko. Qito tale. Oti ga mai na qito, MC tale. Sa dina. Au rogoca ni caqe a qai luva tale na vava. Luvata sara na vavaqa, rubi cake. Oh, o koya e koci Wainunu sara ga i muri. Vakarogo tiko na tale na mataka nikua. Ia. E koci Wainunu sara ga i muri. E sini vakaraitaka yani o koya ni gole yani vana City. Sega, me vakayagataka na vava, veitalia mada kei Kaliu. Baleta ni me sa qai oti na katakata ni qito ni RKS kei na Sunu na gauna ya. Right, right, right. Koya lako kina koro o koya. Oi, okay. Qai lai matanataka wale ga o koya e vica na ka raica ni Suva. E sini dua vei iratou na force ni koronivuli e luvata na vava. Au qai talanoa tu na mataka lailai, vaka ko na talanoa mai Labasa. Ni sa bula tu na qito, ni qai bula tu na qito vaqo na gauna i liu. O ira na referee era sega ni dau sebera kina na kila. Me sa tiko na soqosoqo ni referee. Right. Io, so na gauna qai ra qai dau sega ni saumi na referee. Io. Era dau kacivi ga mai o ira tu i bati ni rara. Gole mai. O ira na referee. Referee tale na qito qori. Right. Sa dau carubi na qito, referee tu ira. Saumi. Ra ga mai na koro. Sega, sega ni saumi, me ra referee ga. Me caka ga na qito. Vaka na caka na qito. Oti ya qai sota rau na matatimi, dua na matatimi vei keitou, dua na matatimi, dua na vanua rau sota tiko. Na gauna rau sota, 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 katakata tu na qito, katakata tu na qito, toso na veicuvu, na veipasi. Na kena matata kece ni veipasitaki ni polo. Qai o first. Vaka me sa lai international ca tale na qitoqito. Vaka me sa va international. Taro vaqo na polo, rai tani tu ga vaqo, viri sa dua qo. Me vaka tu ya. Back pass, dummy pass. Raider style tu. Io. Raider style, dummy pass. Qai yaco dua na veipasi ya. Io. Vaka me sa rarawa o ref. O referee. Sa vu sara o koya na siti. Io. Totogi. Io. Kemuni sa totogi. Sa tara mai o kapitani. E cava? Referee. Io. Cava ko totogi kina? Sega ni dua na ka keitou cakava. Io. Sega. Koya qori sa bau qitoqito vivia levu sara cakava tiko. Io, o koya tukuni ko na first. Ko na first. O koya ni vivia levu na pasipasi, na veika cakava. Io, tara kena marama na roko na kena. Cava tukuna koya? Io. Io, io. Wai. Io. Referee. Io. Keitou sega ni cakava dua na ka, sega ni dua na ka, sega ni dua na cava. E cava e leqa? E cava e leqa? Sega, keitou totogi. Io. E cava e leqa? Sega, koya qori pasipasi vavivia levu sa tu koya qori. Io, tara kena marama na roko na kena sega ni keitou na dua na leqa mai qo, ka na veitokoni ni vinaka na iPunjas celebrating. Celebrating 90 years. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Ni sa veitalanoa ni nodrau lako ena nodrau na Tovata Production. Io. Ina koro, au sa tukuna sara ga vei na qase. Kena ibalebale ra vavarau ra dakuinuku. Io, sega, o keitou mada ga i vale. Io. Au sa tukuna vei na qase, o, ni o na qase dau taleitaka na veiqaravi ni de. Io. Na vana retio, tukuna o koya ni dau totoka na vakamacala ni de. Au vaqo, o James, sa gole tiko mai qo i waqa. O kila i J30 Biu ko noqu vosa ko dau vota tiko na sere, io. E pikitaki koya tiko mai qo. O rau sa na gole tiko mai qo me dua na tanoa. Sa donu sara ko, okay, au sa davo tiko. Ke sa rau gole mai qai kacivi au me dua na bilo. Oi, sa donu. Ni keitou valele ga ya. Ni sa dede sa mani kaci tale mai ko, Mika, o de me sa gole mai. Qu tukuna, sega, au sa gole sara i Suva. Oi, sa donu, sa donu. Au sa mani vakasamataka dua na itukutuku ni dau tukuni tu ira na qase i liu, e. Io. Ni dau kalawaci ga na kau. Kalawaci ga na kau. Na noa sa kalawaci na tamata. Isa. Au sa vaqo, na itovo mai vei qo. Io, io. Dede na gole. Io. Na laki tu mai na koro. Right. Okay. Qori qo, o koya na lai varaica sara tu ga na nona veivanua makawa. Au, na vanua ni nona gajikaji makawa. Na vanua ni nona isotasota makawa. Na vanua ni nona, kila na vei keda ni se gonevuli. Isa. Ia. Isa, vu ni maqoqo. Ia. Right. Au a divola ga me dina ga qoi. Qori. Eh? Na vanua dau lesu tava tu kina na nona high school lover. Io. Kila? Vakataki iko ga nomu gade tu i Bua. Vakadua, vakadua. Io. Na vanua kece eda dau na valakova. O koya na must na lai sini talanoataka o koya na mataka lailai vei kemudrau ena vakacabe siga. Na vanua kece ena vakalakova. Dua na ka tu. Baleta, io, ni sini lako vata kei iratou, o nodratou na. O rau ga rau lako. O rau lako ga o rau vata kei. Sini dua tale lako vata kei iratou? Sega, o rau ga. Baleta ni tukuna vei au o Vasu. Io. Ni dua tale e vodo tiko mai na motoka na noa. Oh! Io. Au kila qo na lavelavela. Dua tale, dua na marama. Io. Vata kei dua na gone. Vata kei dua tale na gone lewa. Dua na marama mata widriwidri. Io, sega, dua na marama, o kila na nona levu beka se nona na lailai. O James, vata kei na makubuna. Vata kei dua tale na gone lewa. Rau vodo vata tiko. Koya sara ga ya. Na vuna levu duadua e sini kona yani kina o Vasu. O, baleta beka ni na qai kona yani. Io. O na qai laki tacori tale vei gone yalewa. Io, tukuni ni gone yalewa e job tiko mai na Fiji Airways. O dina. Sa vanavana sara na vula na talanoa qori, me. O, sa tukuna o qai message ka na Vasu vei au. O qai video call ena koya. Io. Video call sa toka mai Korovou, o Jay Catibiu. I Vasu. Drop ga qo ratou qo i Lolobu. Io. O yau na lesu tale yani na koro. Au sa mani wawa tale tu. Waraka tu na noqu vasu. Io. Noqu kila tu ni noqu vasu na uluqu. Gole mai o koya, mai drop taki. Io, gole qo sa butuka tale na ulumu o nomu vasu. Io, ni o koya dau vata koya. Baleta ni noqu vasu. Au na rogoca koya tiko ga. Baleta beka sega, baleta beka ni kabasitaki koya cala tu mo tavalequ. Io, ni qai tukuna o koya vei au, vosota sara. Ni sa yaco mai Suva. O koya na gone yalewa ya, au sega ni kila, au sa qai taroga ga tiko, au sa qai tukuna vei au tamayavu. Soli vei au na vodovodo. Io. Me lai uli drop taki koya sara i Nadi. Na note ga. Au sa vaqo. Au sa tabaki koya mada mai. Tabaki sara mai o Dina Dibiu. Io. Bou! Au raica mada ga ni vaqo. Ni na cava na yaca ni koya na yaca ni ulu ya? Na ulu, ko macaba tiko tu na gauna ya. Io, na ulu semasema. Ulu, vaka me dreads tu na. Io. Ni cava. Vaka me, na extension. Extension, io. I dua na gone yalewa, sega ni macala, au kila gone yalewa beka ga ni Bua. Tukuna o koya, lai drop taka sara. O kila vata me gone yalewa ni Bua. Baleta ni ratou vodo vata tiko mai na waqa. Sa dina. Ni ke sega lewa beka ni Cakaudrove. Lai drop taka sara o Dina Dibiu, na note ga. Io. I Nadi. Sega, i qori au kila na rai yalewa ni Tovata, kauta ni na Bouwalu, na laki ivi na tovi laki oti eratou mai. I Samela, au sega ni rawa ni na mai, baleta koya na nodra lako sobu na tovi, e video call mai. O Dina Dibiu na vabula tiko. O Dina Dibiu dodonu sara ga e vodo tu. Ke sega biu toka na boot. Na vanua sara na gauna sa, tukuna sara ga qo, sa qai message mai vaqo, o Dina Dibiu. Au raica baleta ga na message. Tukuna o koya, ira sara ga qo. Qo sara ga na vu ni na sa tukuna vei o Tovata me keirau kua ni gole sobu. Isi. Au sa vaqo. Isa, ia, vinaka vakalevu ni da cakava tu eso na ka. So na gauna da dau cakava tu vakavunivuni, na nomu tiko, e dua e rai tiko. Dua na van mai tukuna ga vei o Ellen nona siga. Io. Vakaraubuka. E, Mika, o tiko ko lako vei? Na ka mo cegu. O tiko qo sa gole sara i vale. Io. Baleta ni ko Vakaraubuka, keitou dau family time, io, keitou veitalanoa vakavuvale. Sega ni bera ga, no. Dua na van e noqu momo mai na koro, dau volia tu vaqo i muri, Kalou sa raica. Cava kere na ka mo cegu na ka vinaka nikua. Namaka tale na yakavi ni mataka. Ai au Mika Qalobula. Turaga tani qo. Na vale sara Punjas, celebrating 90 years.